mga best. Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan ng tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampangon na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ng kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ng hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kan iba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Good afternoon, Legazpi City, Bicol Region. Good afternoon, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, saan man na parte kan mundo, welcome po sa tuyang programang Kaya, digdi po sa DCGB. Saro pong advocacy program, tanganing kita makahiras nin mga informasyon. May kinaraman mga tugang sa mga best practices nin mga individual, mga government agencies, mga non-government organization, people's organization, mga eskwelahan na sinibapang mga institusyon sa satuyang industriya. Kaya po ngunya na pag-aaga hapon, mga tugang sa indupong madadangod di po sa DCGB ang saro na naman na the best industry practice. Mga tugang takan uminaging Sabado, may feature ta po ang Saringaya Awardee sa lado nin lokal na gobyerno. No? Featured kang last episode niya to ang Tabaco City na sinda po ang Saringaya Awardee mga tugang sa lokal na gobyerno sa mga local government units. Kaya po nagbagibo kita rin paagin na makakonek kita mga tugang sa Saringaya Awardee industry category na susog duman ayaw pa ako duman mga tugang sa awarding ceremonies kanuminaging alaw ng Saringaya po pinagigibuyang kang Department of Environment and Natural Resources. Kaya po nag-research kami sa DNR apera kanso ginibong awarding ceremonies duman po sa Marison Hotel kanuminaging mga simana mga tugang ngunyan pong aldaw na ini i-feature ta ang
environmental programs and initiative tabi kang Metro Naga Water District. Yan ha. Sinda po mga tugang Ansaringaya awardee para po sa industry category. Yan ha. Kaya maugmaunon kami na nahiling mi ito duman na igwaki mga water districts na igwaki mga arong kaini mga tugang na mga pangyayari. Ihaputa po sa inda mga tugang kung ano po ang sa indang mga giniribo sa implementation kan nailing ko duman sa indang presentation. Igwas indang integrated watershed management program ha. Igwas indang na-establish na forest park. Imagine ko yan nimi ha. Pati sinda igwag kipin na igwas inda ki operation kan septage treatment facility no. And sana po maarog ini kan iba tangani po mga tugang na mas talutang maataman po ang sa tuyang kapalibutan. Kaya po nga na hapon nasa linya po via Zoom si Sir Ariel Esteban, OIC Section Head tabi Watershed Management Section kan Metro Naga Water District. Sir Ariel, good morning po. Good afternoon po. Welcome po sa DCGB Legazpi. Maray na pagkapon po sa imo, Sir Henry, as in sa mga tagainan yung kaning programang kaya. Yep. Salamaton Maray na. Sir Ariel ha. Bata Sabado niyan isturboy mi ka. Closed ang Metro Naga Water District pero salamaton tabi ka nag-respond ka muna may feature tabi ang mga inisyatibo kang Metro Naga Water District. Pero congratulations tabi Sir Ariel. Ano pong feeling na kamuso na-announce duman na kamutabi ang Saringay Awardee kang DNR sa industry category Sir Ariel? Maugma pong maray, lalong-lalo na po ngunyan sa tuwing mga programa. Gusto tang maugma kami nagkakaigwa kami ng ning abinyo ning bintana para madangog maihiras mi sa mas mahiwas na na audience ang sa tong mga programa. Lalong-lalo na po replication ang tema kan mga programa ngunyan. Yes. Opo. Sir, primero, itong environmental programs initiative po kang Metro Naga Water District, paano po nindo na po na arog kayo sa inyong ibuhon para sa kapanganan po kan sa tuyang banwaan, asin po kan sa tuyang komunidad? Ang ano po kan matawa ko sa imo ning istorya Yeah, kung sige po, paano sir. naging mata si Water Sige po. District Yes, kung paano namon nagpuan ito? Yes, go ahead. IWNP Opo. kadtong panahon po mayo pa man ako sa Metro Naga Water District. Ang original po na spring sources na source ni Metro Naga Water District kansayang tubig located sa Pili. Okay. Sa Laugan Mount Isarog pero sa Pili area po. Opo. Since 1929 ugwa kaming ning duwang spring sources duman. Wow. Ang Anayan Spring tapos ang Nabuntulan Spring. Mhm. Kadtong panahon darakulaon ang discharge kaya na darakulaon ang bulos niya. Mhm. As in kadtong panahon man ang kaisipan pa man lang ni Metro Naga Water District ay mag-extract lang ng mag-extract ng tubig. Tubig. Oo. Technically po ang Water District mga extractive ang activity kaya nagkukuha Iyo ng baga. resources. Tubig lang. Sa mandato niya yan para Yeah. tawan para itaw sa mga konsumidores. Opo. Mandato ta po yan. Kaya lang po pag-abot ning late 90 early 90s ito pong dati combined output kan si Duwang Spring na nasa 270 LPS. Opo. Nagbagsak po ito. Halos natada duman sa discharge niya. Nasa 30 LPS na sana. Ayun. Halos 70% kan discharge na Opo. wara. Duman nagimata si Water District. Oho. Ang ginibo, pinag-adalan, nagpatabang si Water District sa sarong eskwelahan. Nagkandak yan ng pag-aadal sa Oho. lugar. As in, napag-arama na si catchment areas kan si duwang spring sources ni MNWD Opo. degraded kalbo na Ayun. 90% kan si lugar na ginang mayo ng kahoy nahani na si kahoy pulurutol na may naka-star ng taho Opo. as in pigtatanuman na ning kung ano-anong gulay cash crops kaya ang resulta nagbaba si water holding capacity kan si watershed area as in yun na to si naging resulta nawara si kadaklan kan si discharge duman naging mata si Metro Naga Water District Ayun. as in duman man nagpuon ang integrated watershed management program Wow. kung
kung maririsa mo po, Sir Henry, Opo. integrated ang ginagamit. Ang integrated po siyang basta programa. Yeah, Strategy po yan. Mhm. Gustong sabihin, kadakol siyang mga proyekto na pinagsararo. Yeah, opo. Yan, Okay. integrated. Opo. Kung pamilyar ka po baga, Sir Henry, sa duman sa inaapod na Read Story Yeah. Project. Yes. Aro kaya, siring aro kaya ng estratehiya ta. Oo, Gusto ta bakong sarong party lang kang Opo. ano ang sa tuyang ladawan ng atensyon, tatawan ng atensyon. Kaya ito pong IWMP ta, or the Integrated Watershed Management Program. Opo. Ugwa kitang kaibanan po naman itong Septage Management Program. Ayun. Okay. Okay. Sa Mount Isarog sa taas, sa upstream kang watershed, yaon dumantong watershed rehabilitation program ta sa Laucan Mount Isarog. Opo. Sarong project siya. Then sa luwas kan Mount Isarog man, di sa portion kan midstream and downstream Kanaga. Opo. Tayo man lang yan po ang sa nasa service coverage area mi. Duman mo man po ipig-implementar ang Septage Management Program. Ang ubeto man ni Septage Management Program, ito pong katubigan na sa irarom kang kadagaan kan naiirokan kan mga taho. Opo. Ma-proteksyonan po siya sa fecal contamination. Ayun. Yun po yan. Ano? Opo. Pero Sir Ariel, paano po kamo nagpuon kayo na, sabi nindo pinag-adalan kan sarong school, paano kamo nagpuon na magpuon ini na Integrated Watershed Management Program? Siyempre gari, kung collective effort siya, dakol siyang mga programa na pinagsararo, paano po nindo ito pinagpuunan na maging mataryon po hanggang sa ngunya na naging resulta? Ipo, Sir Henry. Nagpuon kita duman sa sa Pili, duman mismo sa direktang sa source Wilfield mismo, area sa kan source. Siduang Spring. Sa source Oo. mismo ano? Oo. Sa source mismo. Opo. Ngunyan sa tabang kan DNR naki-partner po kita sa pagtarabangan kang syempre Department of Environment and Natural Resources. Naglaw kita sa 25 years stewardship Wow. agreement para magkaigwang diretso si Metro Naga Water District na Opo. mag-implementar programa Opo. sa Laucan Isarog. Sa tabang ni LUA, Local Water Utilities Administration. Oho. Sa tabang man kan si iba pang partners, ang LGU Pili, ang Plan International Bicol, asin ang Rotary Club of Naga. Nagtarabangan po kita kayan. Yeah. Sa resulta po kan si pag-aadal kan si Duman sa lugar, ugwana sa laog ning mga naka-star sa laog kan watershed May tao area. na. Mga, yan, illegal, mga forest. May mga settlers na. Settlers. Oo. May naka-star na duman mismo. Halos nasa 40 ang naka-star may harong na duman. As in, uga pang ibang mga residente na naglalaog-laog duman sa nagkukultibar kan daga. Yeah. So, inot kong ginibuta, pig relocate ngo na sinda. Wow. Yan. Sa tabang po kan Rotary Club of Naga, nagbakal si Rotary Club of Naga ning daga somewhere dyan sa Pili, sa Ay, wow. Tilusapio Pili. Magayon nun, ano? Yan, nagpatugdok sinda ning mga pasilidad, harong, tinampo, simbahan, kapilya. As in, ang Plan International Bicol nagtabang man, nagtabang man sindang mga harong man, na may istaran katong mga na-relocate na community. So, madaling sabi po, dahil sa pagtatarabangan, Opo. na-relocate ta po, nahali ta si Taho Duman, Oho. atin duman na kita nagpuuning pag-rehabilitate sa laog kang protected area. Nagpatanong kita duman, ginantayan. Ngunyan po, dahil naging madali. Yeah. Kasi may mga taong nag-volunteer na nagluwas, as in may taong laban, nagkarasuhan na medyo. Tapos yung kinasuhan na natada, natapos kang 2016. Natapos manggiraray. Iyan. Oho. Ang nagimi na lang pong sekreto kung taano ta naging mataryong po si pagpa-relocate sa inda. Kasi nahiling tamang baga na sinaging kaya inuusar kan si mga tahong yaon duman si itong mga resources sa watershed kasi kay puan talaga nindaning trabaho. Iyo. Medyo mapagal ito ano. Kaya ang ginibuta, pigbarter ta. Maluwas ka mo diyan sa lugar na yan. Pero sa miyembro kan pamilya nindo, gigibuhon ming
trabahador sa Ay, wow. watershed. Oo. Kaya ang nangyari, si itong mga dating naging mga naka-star dyan, Opo. na naging kausaman kan pagka-open kan si watershed, nagita sindang katabang sa pagproteksyon. Iyon na po yan itong inaabot ng mga Mount Isaro Guardians. Yeah. Sinda na po ang tagabantay. Nadangog ko buda duman sa presentation nindo, nadangog ko na Mount Isarog Guardians. Ano sir ang trabaho kay ini na grupong ini? Sinda po mismo ang nagpapatubo ng pantanom, Oho. nag-nars, Wow. nagpropagate. As in, sinda na nagtatanom sa taas. Tapos araal daw po sindang yaon dyan sa lugar, visibility ninda yaon dyan termi, para maging deterrence po sa mga may planong maglaog o magraot pa sa satong kabukidan. Iyan. Opo. Sir Ariel, although may ideya ako kung dapat haliw ng tao, pero para sa nakaantabay ngo niya, nagadalan ngo yan sa tuyang Facebook as in sa mga nasa radyo, natabo kayo po na i-move out ang mga tao, itong mga settlers duman, out of the watershed tabi sa project ninyo. Inot na inot po kaya ang Mount Isarog Natural Park protected area. Yeah. Correct. Proclaim siya as protected area. Kang gustong sabihin talagang dapat yaon dyan pinoproteksyonan mayong tahong naka-star dapat niyan. Yeah. Mga illegal, mga informal settlers man sinda duman. Opo, So, oo. sa ipig-transferta sinda, dahil man sinda pigpabayaan, Yeah. tinawanta sindang maistaran, as in livelihood, continuous yan, pun kadto, nasa 30, lampas na kitang 30 taon kan programa, Opo. pero continuous kita. Ang watershed development rehabilitation program po may duwang may duwang parte. Oho. Sa physical development, as in ang panduwa kayan institutional development man. Yeah. Ang institutional development yaon po diyan itong mga pagcapacitate kan si mga community, mga parte ng komunidad na naapektuhan kan tataw kitang livelihood, ikinoconnect sinda sa mga oportunidad na pwedeng makatabang sa o mag-elevate kan sa indang estado sa pagbuhay. Iyo po iyan. Ayun, very good. Magayon Sir, sabi mo kasi bago itong creation kang watershed na ito, saro diyan sa nabuo na proyekto itong establishment kan forest park and then itong operation kan septage treatment facility. Tama po? Yes po. Pwede po Ayun po. ano po ini na forest park na establishment kan forest park. Anong pong hitsura ka ini? Although nahiling ko duman sa mga presentation nito sa Saringaya Award, na-impress ako masyado. Pwede po may share sa nagdadangog tabi ni Sir Ariel? Iyan po mga inobasyon po yan kan programa. Kasi itong sa laog ning alawig na taon, sa laog ning 30 taon, Opo. na pag-implementar mi kan si programa sa laog kang protected area sa Mount Isarog, natapos na ito. Na-rehab na naibalik na. Oho. Sa original na estado si forest. Wow. Nahiling ta ng resulta kaya naman sa mga spring discharge. Itong sangunyan ang sa mga bukal duman, talagang bastante na ang bulos ng tubig. Taon-taon nga nagkakaigwa pa siya ng mga overflow. Yeah. Nag-overflow ang tubig niya during summer, mga Opo. 2 bulan po yan na sobra-sobra ang tubig Wow. nag-overflow. Ngunyan, kay punta mag-innovate kasi habang nag-ano ang panahon, daynaman practical na sige pa kitang ang kay puwan lang duman sa taas, protection. Yes, Yes. yes. Na rautong giraray. Yeah, yeah. Kaya uga magiraray kitang visibility ning ning mga forest Opo. Mount Isarog Guardians. Pero nag-innovate kita. Ang gusto ta po mas maghiwas ang coverage kan programa. Iniluwas ta po si programa, extend ta digdi sa luwas kan protected area. Idinamay mi po ang Naga River Watershed. Ang Naga River Watershed po, ito na po yan area kung saan yaon ang Sentro Canaga, Opo. ang mga barangay na nakaano diyan, gabos na area po diyan, cover po yan kang Naga River Watershed. Iba po ang treatment pa diyan kasi bako siyang protected area. Ang mga kadagaan na yaon po diyan, mga pribado. Ibang strategy po ang ginibuta. Ining pag-establish ng mga forest park, hinihiling ta na itong mga bakanting lote matanuman ning mga kahoy. Importante po ang kahoy na patunayan mi po sa mong programa ay sa diyan sa proyekto mi na ang kahoy talaga ang mapalik kang mapa-improve kang ayo talaga ang kay kang sustainability kan tubig. Yeah. Kaya gusto tang ining Naga area mapano maning kahoy. Mga bakanting espasyo sa Naga mapano ning kahoy. Kaya nakipag-partner na naman kami sa mga ahensya pwedeng willing magtabang upa kaming forest park
di sa Villa Surabilla, kapartner may kaya ang Naga Sarong Banggi. As in, ang iba pang ang Yeah. Villa Surabilla Homeowners Association. Yan po, pwede nindong bisitahon yan. Sarong Plaza po yan na dati open, ngunyan saro na siyang may ug na kakahuyan. Wow, magayon nun, ano? Mapakita sa Naga City Eco Park. Kasi Opo. halos sa area kan Naga. Ang pinaka-istorya po kay Sir Henry kung taano tatapik establisharian. Yeah. Atong 2017 or 2018 pinag-adalan mi po ang vegetation cover kang Naga. Na na nasa 17% na lang ang vegetation niya. Ang idea at least dapat 40%, 60-40 yan, 60% areas as in 40% na vegetated area para maging balance ang environment. Ayun, okay. Di ba? Kaso sa 17%, garo medyo yan, ababa. Kaya tapig target iyan na magkaigwa kitang mga forest parks, at least makadagdag itong 17%, may ilang kauman lang maski 20 or 25% sa Iyon. pirang mga maarabot na panahon. Iyon po yan ang Opo. Okay. Sir Ariel, ano pong, pag sinabing septage treatment facility, ano pong hitsura ka yan para sa kaaraman kan listeners tangon yan? Ano pong klase niya na fasilidad tabi? Ayo po. Ang septage treatment facility po yan, may uga pong iba-ibang klase yan. Uga kitang inapod na conventional. Ang conventional po open yan. Mahiling mo nasa luwas ang mga pond kayan, mga treatment pond yan. Opo. Pig-operate po yan para itong mga septage, itong mga laog kan Poso Negro ta. Oo. Ang ginigibo ta dyan sa operation kan, itong mga laog kan Poso Negro, kan gabos na mga kahurangan, pigkukulik yan. Okay. As in, treat mo yan sa offsite treatment facility, dyan sa septage treatment facility. Kami digdi sa Naga, nasa Carolina. Dyan tayo pigpo-proseso. Tapos? Nganing itong tubig na dating maati, iluluwas na to sa receiving environment, malinig. Wow. Ang po kayan, dapat itong tubig na sa irarom kang kaharungan sa irarom kang kadagaan, aquifer po yan, dyan ang tubig man, ang mga pumping station. Papabayaan ta po na ang mga septic tank na nasa ibabaw kayan, may lishe po yan, may seepage yan. Mating tubig duman, masip yan pa irarom, as in dakulaon ang chance ang makontaminate. Iyo. Kaya tiglilinis na po yan, mga tangking air. Very good, sir. Kaya ang hapot ko talaga sa imong sunod, nata kinakaipuhan na i-treatment yan. Dapat may treatment facility. Ito pala, makuan siya, magkakaigwa sabi ko, magsasarumsum, sa daga. Pag nagsarumsum sa daga, dakulang epekto sa satuyang environment, tabi si Radiel. Tama po? Iyo po. Ang tubig ta po yan sa irarom kang daga. Yeah, correct. Pag suminaram-sumang pasiring sa tubig, apektado kitang mga tao. Imaginaron mo po kung ang ibabaw na yan, puros yan tangke. Oo. Bata baga kahit baga septic tang baga si Radil. So, garo simento sa kabanga, tapos sa kabanga daga, di ba? Para magsaram sumunduman. Kaya dapat na yan ngunyan. Yes, pigabawal naman ang ganyan. Okay. Ano po ini? Pag nagkuha kang material diyan, kan itong waste diyan sa mga septic tank, may payment po ang mga consumer kang water district? Ugwa po. Tabi. Kasabay sa bill O kasabay na po yan. Naka-add-on po yan sa bill. Man lang, dikit man lang, may minimal po sinda. Minimal, oo. 2,440 something. Oo. Ito na maray kumpara naman po sa mga private na dislodger. Yeah, opo. Pigapot ko ba yan, Sir Ayla? Tagay, nag-gibo man sa Legazpi. De ko arang una taday nalaw sa muya. Magayon ang katoy ha. Okay. So with that po, nadangog ko sa imo na with that itong susendong susendong initiative na ito, itong sa pagbaba kang tama ba sir? Sa pagbaba kang water level duman sa dati nindo sa may tangke sa may resource nindo sa may pili area. Yan sa. Yes, Dahil lang sa initiative na ini, nagbalik po itong dating halangkaw na supply ng tubig. In fact mo niya, nagusubra ang tubig din do tabi sa area? Totoo po yan. Duman sa spring source. Sa spring, correct. Nagkakaano siya. Kaso pag abot sa kabuuhan na supply sa sentro Kanaga, at ulaon po ang demand ta. Ang supply po kan spring source may 30%
30% po hali sa spring source, tapos 70% po kang kabuuan na tubig kang Naga, Opo. hali po sa mga deep wells. Yeah, Iba po kami yeah. 34 deep wells Oo. sporadically located po sa Naga River watershed. Oo. Pero pag ako nagbibisit dyan sa industriya sa Naga, mas kasi na ako magduman, makusog ang bulos kan tubig po. May mga lugar man pong medyo maluya. Iguaman kay lalo-lalo maluya man. sa, Oo. endpoint kan system ta. Iyo. Siyempre, Pero bako pag sa naglarayo endo- ka sa source, Bako sa masyadong issue ang tubig, ano? Basi duman sa makakaunong kong mga tao dyan sa Indo. Yeah. Okay. Pero, nagkikiguaman. yeah. Nagkikiguaman Okay. kita. Speaking, saro naman sa mga criteria baga is environmental protection. Nailing ko sa mga criteria kang Saringaya Awards. Sa pangkabuan tabi, sir, anong assessment mo na nagkaigwa ki, dakulang environmental protection, tabian sa indong pinagibo tabi, Sir Ariel? Inot na inot po si itong duman sa taas, sa watershed area. Opo. Talagang naproteksyonan ta. As Yeah. in, consistent kita, sustainable kita dyan. Yes, Consistent sa yes. Babantayan mo yan hanggang yung si Metro Naga Water District. Opo. Protected. Pangadua po, sir, depende sa anong klaseng protection. Yeah. Ang compliance sana po kang sarong kumpanya, sarong industriya. Pag abot naman sa mga requirements ni DENR, sa mga permit, mga clearances, Opo. may kaakibat po yan na obligasyon ng water district. Siguro saro po yan sa protection na sinasabi ta. Dapat kung saro kang industriya, gusto mong mag-champion sa environmental protection, Yeah. gusto mong maging leader, tagapasunod, dapat tataw ka man magsunod sa mga pinapasunod man kan mga nagre-regulate sa tung sa tuya. Mga ahensya, halimbawa ang Department of Environment and Natural Resources. Oo. May mga may mga reporting mechanism yan na kay kwantang sa hindi comply. Dapat compliant kita diyan sa Opo. National Resources Board, sa DOH, Department of Health, itong Philippine National Standard for Drinking Water. Yeah. Dapat ang tubig na ipapaluwas mo sa endong mga konsumidores dapat po pasado sa Philippine National Standard for Drinking Water. Siguradong tinig as in dahil pumataon ng kailangan sa tao. Yeah. Opo. Saro baga, sir, another kwampo duman sa criteria is environmental conservation. Ano po duman ang nahiling kang DNR base po sa evaluation sa Indo na igwa ka mo kidakulang papel pag-abot po sa conservation kan sa tuyang environment? Siguro po ang nailing kang DNR sustainability. Yeah. Tapos impact. Oo. Oo. Sustainability in the sense na more than 30 years na kitang yaon duman na Opo. talagang pag po usually sa project madalas na project ningas ko mapupunan lang na natatapos. Pero kita pinunan ta po 1993, original ta 1993 Opo. sa Pili area, ugwa kitang 317 hectares duman. 2005 nagkuha kita ning another na conservation agreement, another 356 hectares di man sa Naga area sa Palikwason side. And then natapos natapos ang mai-rehab itong particular area. Pero ang dahil kita nagpundo sa Metro Naga Water District. Ang naglag kita ning panibagong inobasyon sa programa. Kan 2022, ipiglaunch ni MNWD itong IWMP Replication Program. Opo. Panang replication program. Gusto tang mas maghiwas ang coverage kang area. Ngunyan, ipig partner ta nakikolaborate kami sa gabos na water district na nag-operate sa palibot kang Mount Isarog. Mount Isarog po, itong mga watershed area ni MNWD, kadikit na parte lang to kang kabuuan kan Mount Isarog. Gusto ta na si IWMP na napatunayan ni Metro Naga Water District na effective, Opo. as in may impact talaga pag abot sa water supply, aron gibuhon man kang mga water district na nag-operate sa palibot. Yeah. As in, nangyari po yan. Medyo ambisyoso nga ni Iyo po. programa. Big target me na sa laog ning 5 taon isaturate me ang interong water district na nakapalibot. Sa laog ning 3 taon pa lang, alos na-saturate me na. Gabos na sinda nagpa-participate sa programa, as in pigre-replicate na ninda si mga various activities. Minsan dahil man kay puwan i-replicate si buong programa, tamagastos talaga ito kung sa na water district. Activity lang na Opo.
na related parehas pinigiri po na ninda yan. Ngunya gusto mi na naman na ihiras yan sa mga water district ang Kamsur. Yes, Kaya yes. nag-expand kita. As in siguro in 10-year time Yeah. kung Bicol tatargeton ta po Iyo po. na Oo. replicate katong IWMP program ni Oo. MNW. Opo. Sir Ariel, sa sendo po na advocacy ang ini, sendo mga programa. Sabi mo mga 3 decades na, no? 30 years, di ba? More or less more than 30 years na kamo. Nahiling ko ang importansya kang partnership. Yes po. Sa iba Opo. sa mga ibang mga sa mga pribadong organisasyon. Ano ba? Paano po ang pag-classify nito kan mga partners na dapat na makatabang po sa indo o magtarabangan kamo para mangyari po ang siring na bagay? Ano po? Dapat bagay rin ngaya nahiling nido kung ano man ang sen ng advocacy pag-abot sa environment? Dapat may same direction po ang sa indong would-be partner tabi, Sir Ariel? Iyo po. Ang inot na picture mi dyan, spearheading. Yeah. Spearheading. Yeah. Inot na picture. Kasi ang lambang ahensya po, may kanya-kanyang mandato iyan. Ngunyan, pigihiling ta, kung arin talaga ang mandato ninda na may spearhead sa sarong obheto. Opo. Ang obheto Oo. taman lang pa karayon ang watershed, pa-improve ang watershed. Halimbawa, nakipag-partner kami sa sarong ahensya, sa academe. Halimbawa, academe. Aha. Academe, ano ang mandate ni academe? Mag-educate, Opo. mag-innovate, magtaon ng inobasyon. Iyo po yan ang ginaro. Kung ano si mandate mo, basta ang pigano ta, itong mga mandate nila, kanya-kanyang mandate ninda, pasiring po sa sarong obheto. Pigakalin ta po siya pasiring sa sarong obheto. Ang pinaka-obheto tangon yan, pakarayon, as in, pa-improve po ang vegetation cover kang watershed area, tanganing po kita ng sustainable na supply ng tubig. Yeah. Maglangkap ang water holding capacity niya, as in, sustain pang supply ng tubig, Sir Henry. Opo. Wow. Oho. Yun po yan. So, on your part, tabi, diba, siyempre, medyo curious lang ako, sir. Di ba kayo pang gari, sa mga arog kayo ng mga advocacy, kayo pang financial support, di ba? Kayo pang Iyo po. budget, etc. Paano po Opo. yan nindo na mamanage na arog ka na bagay? Si MNWD po, may annual po kaming budget sa watershed program na Ay, wow. nasa 2.5 million to 3 million po. Yearly po yan. Iyo. Oo. Kunyan kadto hanggang ngunyan. Oo. Kunyan po, pag nag-innovate ka, nagdadagag yan ng another na cost. Yeah, correct. Pero dahil duman sa collaboration, dahil sa collaboration po na sinasabi ta, si itong mga kanya-kanyang partner ta, nag-contribute naman sinda imbis na maging budget ni MNWD, nag-contribute naman sinda hali naman ni sa Inspirso may kami naman ang ma-replicate kani. Gustong sabihin, nag-amplify si program ta, nag-expand si program ta, pero si Kupir ni Metro Naga Water District dahil gayon na nababawasan ta kasi may mga partners ta nagko-contribute man sinda. Tarabangan baga, mayong imposible. Yeah, correct. Tarabangan kita. Correct. May kanya-kanyang CSR man yan. Mga, So magayon po ang nahiling ko sa indo, so dakulang factor ang tarabangan. iyo po. Dakulang factor ang baranggaban. Duman sa mga organisasyon na halos may kapareho po na mandato or may kapareho po na advokasya po siring sa Metro Naga Water District. Kaya nagiging partner po nindo tabi, Sir Ariel. Iyo po, tabi, Sir Henry. Opo, okay. So with that po, ano po yun? Siyempre dapat may sustainability baga po yan sabi mo. Ining 30 years na ini, sinda po maintain na partner nindo o nagdadagdag kamo king mga stakeholders tabi, Sir Ariel? Nagdadagdag po kita, Sir Wow. Henry, ng stakeholders. Dati po ang original partner ni MNWD, 5 lang. Oho. TNR, si Plan International Bicol, si Rotary Club of Naga, LGU, ipo yan ang mga partners na. Ngunyan, kada ko na po kitang partners, labing ng 20 ang partners na po. Pati po ang mga nag-partner kita ng academe, nag-partner kita ng mga government agencies, Department of Agriculture, sa DSWD para sa livelihood, sa DTI, Chamber of Commerce. Pinapartner ta po yan para po ang mga man nila itong related man sa capacity building, pagpa-improve kan ekonomiya kan community niya duman, sindaman tong grupo na duman. As in, si related man ang mga objeto ninda sa pagrehab, pagpatano, sindaman po ang mga partners. Yeah. Ngunyan po ang bagoming mga partners ngunyan,
ibinali mi na po ang mga private lot owners. Duman sa area ito. Oo. 2023 June ipig-launch mi ang agroforestation program. Ang tema po kayan agroforestry. Opo. Ngunyan kung ika sarong lot owner na pribado asin may daga ka na bakante man, ang ginigibot ta kay nakikipartner sa MNWD sa Indo. Tatawan kamo ni MNWD ning mga seedlings na fruit-bearing tree seedlings, mga high value seedlings na itatanom mo duman sa imong daga. Asin papatalubuon mo, asin ang harvest kayan kung magbunga man gabot ning panahon sa imo man syempre. Iya. Oo. Kayan ang programa ta. Uga na po kitang mga panibagong partners nga na Friday. Yeah, magayon po ano ta kamo na sun nakatabang sa komunidad, buda so naging partner nindo, magakaigwa man kikwan, magakaigwa man na benefits on their part, lalo na pag-abot sa mga pag nagprodukto na iya. Taganing may makukasindang ano man. Opo, oo. Additional na ano. Yeah. Sir, sa benepisyo. pangkabuan po, anong nahiling mo na dakulao na impact kang pigigibon nila sa komunidad in your 30 years journey tabi sa araw kaning advokasya? Siguro po ang sa nailing ta itong pagbabago kan kultura. Yeah. Bago kang kultura kang inot sa community. Pangalawa, sa water district sabi ta ni kayan. Yeah. Oo. Sabi ko nga kasubago na ang water district extractive ang niya. Pero sa ngunyan ining mga water district na naging partner mi nagtataw na sindang attention sa pagbalanse kan environment. Bako na lang puro mag-extract kundi tawan attention ang replenishment. Yeah. Kasi kung sige kang extract, maubos ang supply. Kaya puan mo magkaigwaning programa para ma-replenish yan. Iyan ang pinaka madaling proseso para ma-replenish kaya natural na proseso kung magastos na marami. Iyo ang mag-rehab ning watershed area. Wow. Ngunyan ang mga water district digdi na nakapalibot sa Mount Isarog nag-i-initiate na sila ning mga programa. Si Piwa, Pili Water District, Calabanga Water District, Ocampo Water System Incorporated, Ocampo Water District, Bumbon Water District, Bruwasa, siyempre ang PDA, kaibanan ng PDA. Ugwa na po sindang mga environmental initiatives na ginigiri. Dati kadto daing gayo sinda na. Iya, magayon po ano. Oo. Kamo sir, igwa kong naaraman na kamo po nagiging sentro kan benchmarking kan ibata man ng mga local kan may mga water district. May mga nagbibisita man da po sa indo diyan para mag-adal kan sa inyong pinagigibo Sir Ariel. Open ka muna i-share ini sa Gabustabi na water districts. Totoo po yan Sir Henry. In fact po itong mga saros duman sa ang Legazpi Water District grupo nila nagdiktiman sinda sa mo para mag-adal. Ligmanan Water District kadtong panahon nagdiktiman sinda. So naugma kami kayan kasi si objective mi talaga na maging na itong programa ta arugon replikaron kan mga katugang mi sa serbisyo nangyayari. As in naugma nga ni kami na si ining huring sir ining nangyaring competition ngunyan may mga nakalaban kaming mga water districts man. Magayon po yan na manifestasyon. Baka sa nakalaban ng iba nag-adal pa sa Indo tabi si Rariel. Po. As in siguro po marami kami sa Inda. Ngunyan na maabot na mga panahon. Ang aning gusto ta na sindaman mag-lead naman duman sa kanya-kanya ni jurisdiction. Magayon po yan ang direksyon nindo. Yan ang direksyon kan IWMP replication program. Opo. Okay. Sir Ariel, break muna tayo ha. Magko-commercial muna po kita. Sa pagbabalik baka i-discuss ta daw kung mga challenges na sa indong inagihan as of now para po makuhaan sa indong recognition na ni kang DNR. And then although may na-mention ka na kanina, ano pang ibang mga ways to go kang sa indong Vitronaga Water District para mas mapakaraypon sa tuyang serbisyo sa tuyang Banuan. Asin po, maproteheran tan sa tuyang kapalibutan. Makalipas lang po mga tugang kan mga patalastas. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Doon tayo sa may tore. Mahangin daw kasi doon. Oops! Alam ba ninyo na bawal magpalipad ng saranggola malapit sa tore? Bakit naman? Kasi kapag dumikit ang saranggola sa tore o sa linya, maaaring masunog ito na pwedeng maging sanhi ng malawakang brownout. Posible rin kayong makuryente. Naku! Nakakatakot naman yun. Sige, sa ibang lugar na lang tayo maglaro. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Alright, balik kita mga tugang sa programa with Mr. Ariel Esteban, OIC Section Head, Watershed Management Section po kang Metro Naga Water District. Sir Ariel, maray na hapon po graray. Maray na hapon po graray. Opo. Alright. Sir Ariel, ano po ang mga challenges na nahampang nindo sa indong laban na ini, sa indong kamautan na mas lalo na makamapakari ang serbisyo kang Water District and magkaigwa po kidakulang impact sa satuya tabing environment? Ito pong sa implementasyon kan programa nasa ambito na subago si mga inot na challenge si inot si kung paano mag-react ang taho. Asin na ano naman na-resolve ta ito. Asin na ano man. Ngunyan ang dakulaon na challenge ni ngunyan na hinahampang ta talaga i-supply. Oo. Kasi ang supply ta parehas man lang ang supply kan tubig sa Kinaban halos dahil man nagbabago yan, nag-iikot-ikot lang. Pero ang dakulaon na hamon sa ngunyan ining pagdakul kan taho lalong paglubok ang populasyon lalo sa Naga ang populasyon sa Naga ang paglobo niya bako lang itong ordinaryong pag inflation ordinaryong paglangkaw kasi may in-migration pong inaapod maugma sa Naga maugma ang komersyo may maray na ang mga eskwelahan nagdang ko lang establishmento, may mga sinihan. Ang mga taon na sa palibot kang Naga, nagraralaog digdi. Kaya kaskas, habang nagdadakula ang mga nagdadakul ang residente sa Naga, naglalangkaw man ang demand. Correct. Kasi actually medyo masakit magsabay sa demand. Opo. Kasi habang tinatao mo ang pangangaipunin lalo man sindang nagdadakul lalong naglalangkaw. Nagdakol ang konsumo. Kaya pero kitang sabi na kayan, nagdadakol ang supply, pero nagkukulang-kulang ang supply. Kasi lalo na ngunyan, kung familiar ka po, kung naaraman mo na po ning existing na pag-aadan kang National Water Resources Board sa Bicol River Basin Watershed. Yes. Pinag-adalan po ninda ang groundwater resources kang Bicol River Basin Watershed. As in, ang resulta kan pag-aadal kayan, ito pong ang groundwater supply ta within actually na mamatian ta na nagkakaigwa na kita ng deficit pag-abot sa supply. Kasi ang demand talang kawon, ang supply ta dahil man talaga siya nagdadakol. Paikot-ikot lang. Pinag-adalan sa laog hanggang hanggang 2050 ang deficit niya nagdadakula. Dakula Lalong-lalo na ining hinahampang tangon niyan ining
kaigwaning climate change. Mm. Lalong nagdadakula. May may epekto yan. Pero ang climate change dahil taman yan dahil taman yan madadaihan, mangyayari yan. Inevitable yan. Ang kaipuan lang maka-adapt kita kung para makasabay dyan sa climate change na yan. So kaya nga kaya si MNWD ang pinupukusan ni talaga ining mga water districts na mag-invest sa watershed rehabilitation para mag-improve ang water absorption capacity ng watershed, as in maglangkaw ang replenishment. Kasi ang hapot ta dyan sa mga water district, uni ang problema. Ano ang gigibunta? Yes. Yan napatunayan na kung ma-invest ka sa watershed rehabilitation program, Opo. tatawan yan kan sa tuyang kapalibutan kan sa tuyang watershed ning sufficient ning supply. Na sana mangyari po sa intirong Bicol River Basin watershed. Yan kaya medyo masakit yan, pero optimistic man kami. Opo. Oo. Ang mga tugang ta sa tuyang masuporta sa to. Yeah, opo. Sir Ariel, di ba, gano'n sa factor, tama bang sa kuyang nababasa o nagkailing, send on your part po sa Naga, na habang nagkakaskas ang industrialisasyon, nagdadakol ang negosyo, nagdadakol ang investor dyan po sa inyong lugar, siyempre, nagdadagdag man lalo ang demand in water supply, tabi Sir Ariel? Totoo po yan, Sir Henry. Siyempre nagdadagdag ang demand kasi nagdadakol ang taho na magamit na mausar ng tubig. Pangalawa po, pag nagdakol na naman ang taho, ang magiging implikasyon na naman kaya sa supply. Kasi ang watershed area dapat nag-absorb yan ng tubig. Habang nagkakaigwang investors, lalong-lalo ang mga industriya, tapos lalong-lalo naman iniyong mga subdivisions, ang area na dapat nag-absorb ma-absorb ng tubig uran, nababawasan. Opo. Itong mga areang na de-develop into subdivision, siyempre na ito ma-absorb na nagiging sedimentado na. Nagpabawas ang watershed area As in, ang resulta po kayan, ang implikasyon po kayan, nagbababa ang absorption capacity kang watershed. So, may epekto po yan naman sa supply. Opo. Kaya ang deficit lalong nagdadakula. Ang gap, lalong nagdadakula ang gap. Tayong katapusan, Tayong katapusan. Opo. Okay. Kaya, isa rin yan sa rason kung katong mga sinasabi itong pag-establish ni katong mga forest patches, mini forest patches sa laog kang sentro. Apo. Ang urban. Yeah. Sir Ariel, kasi bago may na-mention ka ng mga directions nindo may word kang ginamit, yun? May word ka kaninang ginamit Replication. Opo. Asa itong replication na ito, iniban sa indong ways to go o ano pang nahiling mo nagari? Dapat direksyon kan Metro Naga Water District para ma-sustain o mas talo pang mapakarhay ang sa indong advokasya para po sa pagkonserbar kan sa tuya tabing palibot. Sa kalawakan po na sa mas maiwas na yun po yan ining replication talaga ang tinututukan ta. Kasi na po yan, kumbaga, mas kaskas, mas mahiwas po mas ma-amplify ang programa, mas mahiwas ang coverage kayan, kung ining mga naging partner mga tugang kukupyahon ang ginigibuta. Domino effect po yan. Yes. Yeah. Ngunyan man, sabi ko nga, ambisyoso, digdingon na kita nagpuon sa Naga, sa mga pagtaraid na lugar, pero gusto tang masaturate ang buong Kamsur and then ang buong Bicol. Malay mo, abot ning maarabot pang panahon, mailuwas ta po yan sa mga iba pang parte kang Pilipinas po. Gusto tang yan. Gusto ta pong maging pangarugan po kita kan best practice kan mga water district na nag-operate sa buong bansa po. Opo. Sabi nga demang kimaraot na mangupya na initiative kunang impact para po sa tuya Basta maray ang kinukupya mo. Yes. Basta maray ang kinupya mo para sa tuya gabos ang resulta, okay lang pong mangupya kita. Di ba, Sir Ariel?
Iyo po, nga maski kami nga ni po digdi sa MNWD, paplanuhan mi man na kung matugot ang DNR na i-replicate man ang best practice ninda ining award giving mechanism ninda ining Gaya award. I-replicate mi man digdi sa local level para sa samong kakayahan, sa samong lokal na kakayahan. Maka-inspire man kami, makatabang kami sa DNR na mag-inspire ning mas dakol pang individual as in grupo na mag-champion sa environmental program. Hindi lang sa samong lokal na area. Ayun po yan saro po yan sa paghihiling ni man ang mag-integrate ning award giving mechanism. Magayon yan, Sir Ariel. Oo. Sa Indo baga, dakol ka mo mga initiatives yan. Sa business, may iwa ka mo dyan mga initiatives, ba? Sa lalo kang mga business organization dyan. Kamo sa Water District Mananggad, kung ini matugutan kan DNR, saro po yun sa piling maka-inspirar dyan po sa Indong area, sa Kamsur and sa syudad ni Naga. Ayun po. Opo. Sir Ariel, salamat na maray tabi. It's an honor to have you po sa satuyang programang kaya di po sa DCGV Legazpi. In fact, ako kaya, familiar man ako masyado sa Nagata. Nagko-cover kami dyan Campiña, France, kan mga nakaag. May TV baga kami kayo ito dyan? So TV5 mi kan mga Kaya medyo familiar ako sa sa Naga City. Kaya lang, Legazpi based po talaga ako. Okay, Sir Ariel, ano po ang mensahe ta sa gabos na nag-antabay ngunyan? Sa gabos po sa Bayano, as in sa gabos po na naghihinanyog sa digdi sa programang kaya. Taro lang po ang iano ko sa inyo. Magtanim po tayo ng puno, magpatubo tayo ng puno kahit saan, kahit anong oras, kahit saang lugar. Kasi ito po ay simpleng gawain lamang, ngunit ito po ay mahalaga. Apa. Sir Ariel, salamaton po maray, mabuhay po ang Metro Naga Water District, and congratulations po sa Indong organisasyon through your general manager po and sa imbong mga pag-iriba dyan. Salamat na maray po. Saludo kami sa Indo. Mabuhay po kamo. Yes po, Sir Henry. Salamat po. Thank you so much, mga tugang. Mr. Ariel Esteban, OIC Section Head, kang Watershed Management Section, kan Metro Naga Water District. Sinda po sa tuyang ipinag-feature, didi po sa tuyang programang kaya para po maraman tan sa indang mga gibon in mais heras po sa ituya gabos an sa indang pinagigibo. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Padagos ka mo nag-antabay sa kaya program sa DCGB. Salamat po kasi nung pag-antabay. Abangan po sa masunod giraray na Sabado ang saro pang feature best practice nato sa tuyang palibot. Hindi po sa tuyang programang kaya. Ini po si Henry M. Goodbye. Maray na hapon sa Indogabos. Sa inyong nadango ang programa Kaya. Abangan giraray sa masunod na Sabado sa parehong oras digdi sa DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! What a wonderful